América, del doctor Bernardino Serva Camayo, con Heidi Producciones, abriendo fronteras. ¡Vamos, vamos, vamos! Señora Jacqueline Félix e hija Arlet Castillo. Ascanio Hinojosa y familia, bailando, bailando y gozando y cheleando. Salucha, salucha. Heraclio Castillón y esposa Gabriela Porta. Una vueltita más, ¿para qué más? Super sonido de Huancayo, del Perú y América, originales. ¿Y qué dice? Delio Hilario, el popular Papuchito, ¡qué bonito! En Palián, Huancayo, saludamos para la Asociación Santiaguera Familia Vilches. Goza, goza, goza. Vueltecita, vueltecita, santiaguerita. ¿Cómo baila mamá Priscila Balián? Con cariño. Para sus hermanos Vanessa, Eric, Edinson, Ronald y toda la familia Vilches en Estados Unidos.